Morning guys. Lero kuyamba ndithokoze kwa fans yanga onse amene amandisatira ma video anga. Nditafotokoza kunena kuti munthu ine sindikupeza bwino, ambiri ndithu anabwera ku comment section ku channel ya Malawian Camera. Ma message osonza kuti Amalawi timafunana zinthu zabwino, timakondana, timakonda dziko lathu. Moti chikondi chomwe mwandionesera polemba ma message osiyanasiyana, ma comment okoma ondichitisa ineyo kumamva kukoma, ondichitisanso kuzindikira kuti ndimakondedwa ndi anthu osiyanasiyana ambiri. Sindikuchitenga ngati chimene chichi kuti ndine munthu wopambana, koma ndi chikondi chomwe chimakhala pakati pathu ifeyo ngati Amalawi, ofunirana zabwino pamene wina ake asakupeza bwino mthupi mwake. So ndikulimbikisani kuti zimene zichazo kwa ine ndamva nazo kukoma kwambiri, andi tiyeni tipange ndithu subscribe channel chimene cha Malawian Camera, chomwe chimatibweresera ndithu nkhani zosiyanasiyana, ngakhale zathu za mdziko muno, ngakhalenso za maiko akunja, andi ambiri tikutha kuziwa zinthu zosiyanasiyana through channel chimenechi. Ndipo pofuna kuchipitisa channel chimenechi pamwamba, choyambirira tiyeni tipangeni subscribe channel chimenechi kuti chizipitiriza kutipatsira nkhani zosiyanasiyana. Ineyo nditha kunena kuti chomwe chikungovuta ndi kuyabwa m'mapazi ndi m'manja ngati mmene ndatani kodi ndanenera, koma palibe ululu wina uliwonse umene ndikumva. Ndikungomva ine ndikuyabwa like kuti munthu wapangidwa achiteze m'mapazimu ndi m'manja basi. Thupi lonse zabwinobwino, mmene ndithu ndimakhalira ndi mmene ndilili, palibe kuphwanya kwina kulikonse, koma vuto lomwe lilipo ndi limene I don't know kuti ndi chani, koma ndakunyadirani kwambiri moti dzulo ndamva kukoma ndipo ndamva kuona chikondi cha anthu. Andi chikondi chimenechi tiyeni tipitirizeni. Chikondi chimenechi ndi chomwe tili nacho ngakhale pa dziko lathu linolo. Ndife anthu achikondi amene timafunira anzathu zabwino, komanso amene timafunira dziko lathu yani kodi zabwino. Palibe munthu amene angachoke maiko ena kuzatifunira ifeyo zabwino mdziko muno, ndife tokha. Palibenso wina amene angachoke kunja kuzatikonzera dziko lino, ndife tokha amene tingatani kodi tingakonze dziko lino. Tiyeni tipemphere mmene timapemphererana wina ndi nzake, tipemphererenso dziko lathu. Makamaka pa nthawi ino anthu akukhala akukapereka yani kodi ma nomination paper, mazisogoleri amene akufuna kuzasogolera dziko lathu linolo akupita kukapereka ma nomination letter. So tikuziwa kuti alipo 18 andi 18 onsewa sikuti angakhala asogoleri a dziko lino. Mulungu asankha mmodzi amene angasogolere dziko lino. Ndiye tipemphere kwambiri kuti pa nthawi inoyo pamene anthunso akangalika, zipani zakangalika, nkumakhala ndithu zikugwirizana. Tiyeni migwirizano yawo ikakhale yopindulira dziko linolo la Malawi. Ndi zotheka kusintha Malawi, ngakhale migwirizano ina sinapindulire Amalawi m'mbuyomu, koma ndi zotheka mgwirizano omwe ungathe kupangidwa panopa malingana ndi mapemphero athu kukhala opindulira Amalawi. Tikuziwa kuti ma nomination letter amba kuperekedwa lero, andi tikuthanso kuziwa kunena kuti pali anthu ena mkatikatimu mwa mapresidentimu amene sikuti ndalamazo ndi zawo, 10 million anapereka si yawo, anachita kupasidwa ndi chipani ichi cha MCP cholinga chofuna kungosongoneza zisankho. Aino achewo akunena kuti mwina akufuna abe mafiga ena. Angokhala azisogoli ongosongoneza kunena kuti mwina mwake ndithu anthu amene akanatha kuvotera chipani chomwe ife tinacho chiyembekezo kuti
chitha kuwina pa 16 September pano chomwe chili cha DPP ndi mbali imodzi. Mukaona ma president ena aja ndi mbali imodzi yonena kuti akufuna ati achepese kafika kamene kaja, koma ndimadziwa kunena kuti Amalawi si atulo, Amalawi ndi amaso, akuona china chilichonse. Makamaka tiyeni timfunire Professor Arthur Peter Mutharika zabwino zonse pamene mmawa akupita kukapereka makalata ake, amene Amalawi ambiri ali ndi chidwi atafuna kumuona. I know kuti mzinda wa Lilongwe ukhoma upereka support kwa Professor Arthur Peter Mutharika, ndiponso I know kunena kuti zipani zina zimpasa support Professor Arthur Peter Mutharika pofuna kugwira naye ntchito limodzi akawina pa 16 September pano. Yeah, I know anthu achimvesesa zipani zina kuti no, let's support Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikulankhula ndi inuyo Adaliso Kabambe achipani cha UTM. Kukoma kwanu mtima komwe mwazungulira nsanje tuchitipa kulengeza zosonyeza kuti inuyo mumafunira Amalawi zabwino. Ndikuziwa pamene mukufikiridwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP kuti pakhale mgwirizano, muchivomera chimene chichi ngati mbali imodzi ya zomwe mukunkana muauza anthu m'misonkhano kuti mukufuna kuombola Amalawi pa mavuto ankhani amene alipo pano. Chifukwa mavuto oto ndi alipodi, mavuto alipodi. Monga Sumayi Joseph Banda abwera poyera kunena kuti alibe vuto lililonse, ndiwokonzeka kugwira ndi chipani chomwe cholinga chake ndikungofuna kuombola mtundu wa ndani kodi wa Amalawi. Iwo Sumayi Joseph Banda ndiwokonzeka. Achakufa Enoch Chihana avomera kale kuti yayi cholinga chawo nkufuna kuombola mtundu wa ndani kodi wa Amalawi pa moto omwe ali nawo pano. Komanso tu Northern Bloc inde yavomera kuna kuti yayi cholinga atu ndikuombola mtundu wa Amalawi. Kumene koko ndiye kukhala. Teni tizipempherereni zipani zimenezi, teni tiyapempherera zisogolera amenewa kuti akhale omvesesana pakana amange chinthu chimodzi chimenecho chiombole mtundu wa Amalawi. Thank you. Timakondana Amalawi, timamvesesana, tibwere pamodzi, tiyeni tipangeni support Professor Arthur Peter Mutharika kuti pa 16 September pano akhale mtsogoleri wathu. Tichonse nyansi zomwe zili pa mpando pano, tichonse anthu asatanika amene ali pa mpando pano, anthu ali uma akhama ankhanza osaganizira za mtundu wa Amalawi kuti ukuzunzika, amene akumakhala ndi mabodza osiyanasiyana, amene akumangopromesa ma promise osatheka, anthu ndikumazunzika. Tiyeni tiyachoseni pa mpando, tibweresepo mtsogoleri amene ndithu angathe kupindulira Amalawi, amene ali Professor Arthur Peter Mutharika. Zabwino zonse tiyafunira Professor Arthur Peter Mutharika moyo wathanzi, moyo wamphamvu. Mulungu iwo anakhazikitsa kale kunena kuti ndi munthu mmodzi amene akufuna kupulumutsa mtundu. Mulungu analolera kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika apite kaye ku break, cholinga Amalawi aziwe chisime chokuya. Pa 16 September pano pamene mubwerera pa mpando tikufunani zabwino zonse. Mawali ndithu tikuziwa mzinda wa Lilongwe ugwedezeka, ukhala ndi chidwi kuona Professor Arthur Peter Mutharika akupita kukapereka ma nomination letter ake. Tiyeni tayikize mmapemphero kuti chochitika cha mmawa, ngakhale candidate amene akupita ndi Professor Arthur Peter Mutharika, Malawi aliyense akhutire naye, akhale naye osangalala ndi chikhulupiriro kunena kuti zinthu dziko lino zisintha. Zabwino zonse. Malawi.